Ciri-ciri dan cara perawatan burung kacar hitam atau Jawa. Berikut ciri burung kacar hitam atau Jawa. 1. Hampir seluruh tubuhnya tertutupi bulu berwarna hitam pekat. 2. Pada bagian ekor maupun sayapnya terdapat bulu berwarna putih. 3. Burung ini menyukai daerah yang memiliki suhu panas. Berikut cara perawatan burung kacar Jawa atau lokal. 1. Gunakan sangkar yang memiliki ukuran 40 x 40 x 60 cm atau berdiameter 40 sampai 45 cm. 2. Sebelum dimandikan sebaiknya burung diangin-anginkan selama 20 sampai 45 menit. 3. Kemudian silakan mandikan dengan metode semprot atau menggunakan karamba. 4. Lalu silakan jemur burung selama 1 sampai 2 jam pada pukul 7 sampai 10 pagi. 5. Saat burung sedang dijemur berikan pakan berupa kroto, jangkrik dan ulat. 6. Lakukan pengerodongan pada malam hari dan lepas kerondong pada siang hari. Semoga bermanfaat.